وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Аша ца гӀо е боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀа шуна гечдеш долу хӀума дуй, и хӀума дан сихо е аша, ялсаманин сихо е аша. И бохург хӀун ду аьлча, аша сихо йойла муьтӀахь хилар тӀехь, АллахӀана а, цуьнан элчана а. АллахӀана а, элчана шу муьтӀахь хилча, АллахӀа шуна бекхам бийр бу, хьанца шуна къиношна гечдарца а, ялсаманица а. «أعدت للمتقين», элира АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша кечйина ма ю, шен къинхетам кечбина ша, ялсамани а кечйина ша, Делах кхоьруш болчарна. Муьлш бу уьш аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн сифаташ дуьйцур ду вай. «الذين ينفقون في السراء والضراء». Уьш бу хьуна уьш, Делан новкъахь шайн даьхни дӀадохуьйту цара. Шайн хьал дика долчу хенахь а, шайн хьал гӀийла долчу хенахь а, шаьш бехаш болчу хенахь а, шаьш къен болчу хенахь а, массо а хенахь сагӀина хӀума луш, Делан новкъа даьхни дӀадохуьйтуш болу нах бу уьш. «والكاظمين الغيظ». Шаьш оьгӀаз баханчу хенахь, и оьгӀазло шайн сацуш берш бу уьш. Собарца, собар до цара. ОьгӀаз ма хьуна дага мел тӀениг хьалаэккха ца до цара. Собаре бу уьш. «والعافين عن الناس». Адамашна къинтӀера бовлу уьш, шайца дӀадекъа йиш йолушехь. Хьо къинтӀера валара, хьайн дӀадекъа таро а йолуш, аьтту а болчу хенахь къинтӀера валар, иза дезниг. Амма хьо дӀадекъа аьтту а боцуш, хьо гӀийла волчу хенахь къинтӀера волуш ца хуьлу. Иштта къинтӀера валар ледарло лоруш ю. Цундела хьайн дӀадекъа таро йолчу, аьтту болчу эццахь къинтӀера валар ду чӀогӀа дерг. ظلموا أنفسهم، والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. АллахӀа ша мухьсинат, дика нах безаш ву ша. И ду и ихьсан. АллахӀна дукха дезаш долу. Ихьсана стаг дика хилар. Ахьа гуш, АллахӀа хьайн гуш санна Ӏибадат дар. Хьайна ца гахь а. Хьуна хаа хууш, хьуна и гуш вацахь, цунна хьо гуш вуй. Иштта болу наха Делан новкъахь шайн гӀийла болуш, шаьш ницкъ болуш, даьхни дӀа а хьажадеш. ТӀаккха адамо шена мел чӀогӀа вац, шен дӀадекъа таро йолуш, ша дӀа а ца доькъуш, Делан дуьхьа Ӏаш болуш. И бу и мухьсин нах. Юха кхин а сифаташ ду церан. Кхин хӀун сифат ду церан? «والذين إذا فعلوا فاحشة». Нагахь уьш бу хьуна шайга цхьа къа доьжча, доккха долу къа доьжча, даккхий къинош хьарчийша. «أو ظلموا أنفسهم», я шайн догӀмашна шаьш зулам дича, кегий къинош царна. «ذكروا الله», АллахӀ хьахаво цара. «فاستغفروا لذنوبهم», шайн къиношна гечдар доьху цара Деле. «ومن يغفر الذنوب إلا الله», мила ву, царна хаа ма хаьа, къиношна гечдеш верг АллахӀ бен воций. Царна билггал хаа, билггал теш бу уьш, къиношна гечдеш верг АллахӀ бен воцу дела, воций аьлла. «ولم يصروا على ما فعلوا». Шаьш хьаьрчина къинош тӀехь дӀа ца боьлху уьш, цу тӀехь ца лаьтта уьш, юхабовлу уьш. «وهم يعلمون». ТӀаккха царна хаа хаьа, шаьш АллахӀе тоба дина, ша Деле дирзича, АллахӀ шайн тоба къобалдеш вуй. АллахӀ иза дезаш вуй, лай хьаста а велла, Деле верзар, АллахӀ иза дезаш вуй, цу къиношна гечдой хаьа царна. ХӀун хир ду царна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла? «أولئك جزاؤهم», уьш бу хьуна ша царна хир болу бекхам хӀун бу аьлча, «مغفرة من ربهم», Дела АллахӀа церан къинош къайлахьур ду, гечдийр ду, «وجنات», ялсаманаш лур ю царна, «تجري من تحتها الأنهار», оцу ялсамани, церан ялсамани чохь хӀусамаш бухало, церан ялсамани чохь Дала царна йина йолу бошмашна бухало, лелаш татолаш долуш, шури татолаш, хи татолаш, моз татолаш, цӀена телхаш доцуш. «خالدين فيها», массо а хенахь хир бу уьш оцу ялсамани чохь. ЦӀаллиг цӀа ниӀматаш дӀа а девр дац цаьргара, уьш ара а бовр бац цу чохь. «ونعم أجر العاملين», ма дика ю-кх Ӏамал еш болчеран Ӏамал, Дала царна луш Ӏамал ма чӀогӀа ниӀмате ю, ма дика ю-кх иза. ХӀун ю церан луш йолу ял? АллахӀа царна луш йолу, «ونعم أجر العاملين», Ӏамал еш болчеран Дала луш йолу ял ма чӀогӀа дика ю-кх, ма хаза ю-кх. ХӀун ял ю аьлча? АллахӀа царна къинош гечдарий, юха царна ялсамани. И ю Дала луш йолу ял, ма дика ял ю-кх и боху.